11 rnant fell-as 4 n ddqayeq dagi ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Mazal-aɣ kan kemmlet yid-wen akkin ɣer tmacinin Sliman Mečqan. Ma yella s asawaḍ d Nasima akked Ccix Burbiya, d tacerɛit i d-yuɣalen ɣur-wen i wass-agi n lǧemɛa. D tagnit anda tzemrem ad tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu akken ad d-tefkem isteqsiyen-nwen. U Ccix Burbiya tadagi srid. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Axir fell-awen, slama fell-awen, slama fell-awen. Akka, bdan yisawalen akka tura. Ad neṭṭef, a Ccix, asiwel amezwaru. Dehbiya si Lemɛatqa, ṣbaḥ lxir a Dehbiya. Naɛam. Ana, ṣbaḥ fell-awen, ṣaḥ lɛid-nwen. Ṣaḥ lɛid-im ula d kemmi. Ṣaḥ lɛid-nwen. Anɛam. Kini, kun am dina, bda yusa tajaṛt-iw akkagi. Anɛam. Tajaṛt-iw ccehṛ-nni, dan, ḥacakum, faddi. Anɛam? Axeṣ si ccehṛ n Caɛban. Di ccehṛ n Caɛban. Tmesxir-nni kan akkenni, ya pa, ya midi. Tmesxir. Ur d-neṭṭif ara asteqsi-inem akken iwata, a Dehbiya. Alu? Alu? Waqila truḥ Dehbiya, mazal kan ad neṭṭef isawalen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Nadia, axir? Alu. Axir a Nadia? Axir fell-awen, axir a jemɛin. Ṣaḥa lɛid-nwen, c'est un peu retard, meɛna c'est pas grave. Ulac uɣilif, ṣaḥa lɛid-im ula d kemmi. Ad d-steqsiɣ Ccix ma ulac uɣilif. Anɛam a Nadia. Sɛiɣ ciṭuḥ les problèmes avec ma famille. En fait, gma amecṭuḥ. D uguren, akka, akked gma-m. Gma amecṭuḥ. Mariée, divorcée, mbeɛd tura ɛawdeɣ, lḥemdullah. Ussan-agi meḥsub i d-ssiwalen deg uxxam, truḥ-d tameɣra-ines, wellah ma ẓriɣ ini-as i ccix i d-yenna amek. Anɛam. Yesserwa-yi lḥif, yessufeɣ-d arraw-iw seg uxxam, yewwet-iyi, lḥaṣel mačči d ayen ad d-iniɣ akk. Tura aql-i ḥeṣleɣ, ma ad ruḥeɣ neɣ ur ttruḥuɣ ara, wellah ma ẓriɣ. Akka, d wagi d asteqsi-inem a Nadia? Anɛam? D wagi d asteqsi-inem? D wagi. Steqsiɣ ccix daɣen ɣef, sɛiɣ, ččiɣ 15 n yum Remḍan, tura la ttuẓumeɣ. Nniɣ-as ad ḥebseɣ akkagi, xaṭer sɛiɣ problème n tɛebbuḍt-iw. Anɛam. Uẓameɣ 10 jours. Est-ce que ad ḥebseɣ ad kemmleɣ umbeɛd, neɣ? Anɛam. Ar deqqal ad am-d-yerr Ccix Burbiya ɣef yisteqsiyen-agi yid-m a Nadia, qqim yid-neɣ. Qqim yid-neɣ, ad tesleḍ akka i tedwilt arma tekfa, d 11:07 n ddqayeq, ad d-nernu asiwel nniḍen. Fatiḥa si Mirabeau, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen, axir akk akken tellam dinna, axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, akken Bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen usteqsi, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Remḍan. Anɛam. Alu. Anɛam a Dehbiya, a Fatiḥa. Bɣiɣ ad uẓameɣ azekka. Ẓriɣ mbeɛd est-ce que ilaq ad kumansiɣ, ma maɛlic ad kumansiɣ ssebt, bac ad ččeɣ ass n lǧemɛa. Anɛam. Tura i d-yerra fagi, est-ce que maɛlic neɣ ala? Anɛam, anɛam a Fatiḥa, d wagi d asteqsi-inem? D wagi kan d asteqsi-inem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt. Ad iɛin Rebbi ṣṣeḥḥa. Ajmaɛin, tanemmirt. Nernu Sliman ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu? Ulac uɣilif, yegzem usiwel-agi, mazal akka tesɛam lweqt ad tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, Ccix Burbiya tadagi ad d-yerr akk ɣef yisteqsiyen-nwen. Fatiḥa nniḍen i d-yuɣalen, axir. Lɛafiya. Mubarak, ncallah. Ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Ccix, tẓallit Ɛica, qqaren-iyi belli ad ɛeddi zeɛma 12 n ddiɣ, akken ad ffɣeɣ, sɛiɣ tamuɣra, neɣ sɛiɣ lḥaǧa, qqaren-iyi ad ɛeddi 12 n ddiɣ, tfutu, aql-i ma d-tessawni, ma tɣermeɣ. Tiwucin a Ccix, d amawal uɣilif, bɣiɣ ad d-iniɣ d acu ɣriɣ di surat Lbaqara, acu lɣarimin? Lɣarimin. Lɣarimin u lɣarimat, d acu? Lɣarimin. Tiwucin d amawal a Ccix, ad tefk-aken yesɛeddi, neɣ a Ccix, ama d aṭṭan, ama d ayen n diri, Rebbi, neɣ zeɛma, ẓriɣ. Anɛam, anɛam, a Ccix. Anɛam, ma ulac uɣilif, ɛawed-aneɣ-d asteqsi-agi aneggaru. Wis tlata. Ma ayen iɛeddan akk, neɣ ad t-id-sdaɣ. Ur t-id-nefhim ara, Fatiḥa. Alu? Ayen iɛeddan akk fell-aneɣ, ayen iɛeddan fell-aneɣ, ama ṭṭan, ama lɛali, akk s lmektub. Ayen iɛeddan, ayen i tɛac, ma d lmektub neɣ ala. Anɛam. Ayen iɛeddan akk Neɣ ma d aṭṭan, ma d lḥaǧa nniḍen, acku Ṛebbi ɣ-yefk kullec. Tanemmirt a Fatiḥa, ruḥ di lehna. Rima, syagi si Tizi Wezzu. Rima, a lxir? Alo. Axir? Axir, lɛafiya, axir. Ṣabrin. Nɛam, ɣef Ṣabrin, ha? Acu tebɣiḍ ad teẓreḍ ɣef Ṣabrin? Ṣabrin, bac ad terreḍ ddayen-nni fell-ak. Nɛam. Waḍeḥ ssual. Nɛam. Sma, nnan-d, ilaq ara ad terreḍ qbel ayen i k-yettalas. Akka ar deqqal akka Rima, am d-isefhem ccix, ha? Wagi kan i d aseqsi-inem, d wagi kan? Tanemmirt tameqqrant a Rima, d 11, rnant fell-as 10 n ddqayeq, mazal ad neṭṭef akka isawalen. Ḥayat, si Lemɛatqa, axir a Ḥayat. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Labas. Labas, mi Ṛebbi. Bɣiɣ ad ssefseɣ ma ulac uɣilif. Anɛam a Ḥayat. Ccɣel nekkini, ṭṭseɣ akked yiwen, après, ccɣel mi ffɣeɣ nekkini ur qsideɣ ara wacu ad qeṣṣreɣ neɣ acu, mi d-ḥḍeɣ. Mi d-ḥḍeɣ ccɣel qqimeɣ akked akka nhedder normal, ccɣel, tuca-yi-d akk nekkini ur bɣiɣ ara, asmi yewwi. Anɛam a Fatiḥa, asteqsi-inem ma ulac uɣilif. Fatiḥa. Anɛam. Asteqsi, asteqsi, ma ulac uɣilif. Ccɣel nekkini ṭṭseɣ akked yiwen. Nfehmi-d asteqsi, yeɛni. Fatiḥa, asteqsi-inem. Asteqsi-inu, ccɣel bɣiɣ ad wen-d-iniɣ nekkini, ccɣel mi yexdem akk akken i yeɛǧib lḥal, netta yenna-yi-d ma bɣiɣ ad d-sɣeɣ ɣur-m ar uxxam akken ma bɣiɣ, nekkini ur bɣiɣ ara. Texṣer-iyi akk nniya, bɣiɣ. Tanemmirt, Fatiḥa, nfehem-d asteqsi-inem akken iwata. Mazal Katia. Alo. Axir a Katia. Lxir fell-awen. Axir. Axir lɛafiya, axir. Buziya, ma ulac uɣilif. Anɛam a Katia. Bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi, nekk zewǧeɣ, xedmeɣ lfatiḥa, u même pas xedmeɣ leɛqed. Tikli ad dduɣ, ur mazal ara aṭas. Ncallah. Argaz-iw yenna-yi-d comme quoi ur m-ttaɣeɣ ara la parure, ur m-ttakeɣ ara, ur m-d-ttawiɣ ara ayen akken i ttawin ass-nni n lḥenni, akken i ilaq. Amek i t-id-yenna lqanun, yenna-k ad n-awiɣ kan ayen i yi-yehwan. Ayen umi yezmer, a Ḥaya, a Katia. Anɛam? Ayen umi yezmer. Nqeddem, labas bih. Semmeḥ-iyi, acu-t aseqsi-inem? Acu-t? Bɣiɣ aseqsi-inu, est-ce que taqcict ma teddu, tlaq-as la parure, ilaq-as ass-nni n lḥenni ad d-awin akken ttawin irkelli lxeḍra, ttawin taqesbuṭ-nni akken ttawin. D'accord. Ṣaḥit. Tanemmirt a Katia, ruḥ di lehna. Ḥǧila, si Tizi Ɣenif, a lxir. Ɛla ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Yesselmek, bɣiɣ sɛiɣ tlata isteqsiyen. Anɛam. Asteqsi amenzu, est-ce que win ay yuẓamen deg wass n ssebt, neɣ ad ifak deg wass n ssebt, ma maɛlic neɣ ur ilaq ara? Anɛam. Asteqsi wis sin, sɛiɣ ricin akk d amellal, bɣiɣ ad xedmeɣ la peinture, bɣiɣ ad ɣas leḥram neɣ mačči d leḥram? Anɛam. Rric. Rric. Anɛam. Bacu rric? Bacu rric, ur nefhim ara. Inu. Rric, cɛer-inu. Cɛer. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma d leḥram ad tga la peinture neɣ. Asteqsi wis tlata, wala, asteqsi kan iɛreq-iyi, ǧǧiɣ-ken di laman. Ruḥ di. Tanemmirt a Ḥǧila, ruḥ di lehna. Ad d-nernu kan, Sliman wagi, sin akkin ad d-nuɣal akk, ad d-nerr ɣef isteqsiyen-agi a ccix. Ncallah. Alo? Alo? Nadia. Lxir fell-awen. Ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-im. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ ccix-agi, mi ur bɣiɣ ara ad hedreɣ tasawaḍ-a, lukan i d-yefk tilifun, ad s-hedreɣ. Ulac uɣilif a weltma, qqim-d akka akked Sliman, ar deqqal akka ad am-d-yefk. Eǧǧ-d nimiru-inem, ncallah, ad d-nsiwel. Aha. Ad d-nerr ccix Burbiya ɣef isteqsiyen i d-neṭṭef i tṣebḥit-agi. Nadia, ad d-nerr ɣef usteqsi n Nadia. Tenna-k Nadia, nesɛa akka ugur akked gma-s, gma-s amecṭuḥ akk seg-sen. Tura yelḥeq-d akka d tameɣra-s, teḥṣel ma truḥ neɣ ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, win i d-yernan f lɛid, maɛlic, même nekkni iɛedda cwiya, walakin ncallah lɛid tamerbuḥt i wid Ncallah. Ad d-issaramen ayen yelhan, ncallah, ad t-afen, ncallah. Aseqsi amezwaru d aseqsi, yeɛni, icudden ar twacult. ar twacult. Nadiya tesɛa, yeɛni, ugur akked gma-s amecṭuḥ. Ur d-teḥki ara akk, tenna-d mačči lḥaǧa ad d-ḥkuɣ. D ayen, yeɛni, iḍerrun di aṭas n twaculin n ḍḍulm, n liɛtida'at, yeɛni, ɣef tmeṭṭut, yeɛni, i nettɛici, i nettidir, wagi d ayen yellan d leḥram. Rebbi iḥerrem ɣef iman-is liɛtida, iḥerrem ḍḍulm, yenna-d: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Yenna-d ɣef iman-is iḥerrem ḍḍulm, malgré que d netta i d-ixelqen yeɛni taɣawsa, yal ḥaǧa netta i tt-id-ixelqen. Lameɛna iḥerrem, yebɣa ad d-yini belli wagi ur ilaq ara ad t-yesɛu amdan, ma yella Rebbi sebḥanu ur t-yesɛi ara. Wagi d awelleh ɣef gma-s-agi tamezwarut. Ma yella yeḍlem netta d Rebbi sebḥanu, ad s-d-yerren, amek i qqaren tura, yawm lqiyama, lḥasana. Yezmer ad s-yefk, ad s-ikkes ula d ayen i yexdem n lxir, ad s-t-id-yefk i weltma-s-agi. F ayɣer? Xaṭer iḍlem-itt, u nettat teṣber. Tura yeqqim-d, tusa-d tameɣra n gma-s-agi amecṭuḥ. Nettat mazal tettḥasaf ayen i s-yexdem irkelli. C'est tout à fait logique. Xaṭer linsan d lɛebd i yella, mačči d uzzal, yettḥussu, yesɛa lmacaɛir, iḥezzen, akka yella. Lameɛna, madam d gma-s, d gma-s, wagi d idammen, telha ad truḥ ar ɣur-s. Wagi akka d-nweṣṣi, akka d-nwelleh. F ayɣer? Axaṭer d ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim-agi, ula ma yella yiwen yeḍlem, ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s. Atan nenna-d aṭas iberdan i d-newwi yiwen lḥadit, anda yiwen yettẓuru-t-id, yekkat-it-id. Yenna-yas Nnbi, ẓur-it-id. Ur s-yenni ara ur t-ẓur ara xaṭer yeḍlem. La, yiwen ur ilaq ad yernu ad yeḍlem, azekka ad uɣalen ad k-sḍelmen. Medden ad heddren, atan tagi truḥ ara ar tmeɣra n gma-s. Ur d-qqaren ara acu yexdem gma-s-agi. Ɣef annect-agi, awelleh, ad d-terreẓ, ad truḥ. Yeɛni, mi qqaren akkagi, ilaq-as lǧehd, d ṣṣeḥ. Ad tettkel ɣef Rebbi sebḥanu, ad d-tawi nniya akked Rebbi sebḥanu, uqbel akked gma-s-agi, akked Rebbi, d Rebbi i d-yennan akka. Xaṭer Rebbi akk ad d-yenna ma ur ttruḥu ara, ad s-iniɣ syagi, si umaṭṭaf-agi, ad s-iniɣ si ṛṛadyu-agi, ad s-iniɣ ur ttruḥ ara. Lameɛna, la. Newwi-d lḥadit anda yeqqar-d ula ma yella yeḍlem-ik ad truḥeḍ, axaṭer tella umi neqqar idammen, yella yak acu k-icudden d twacult-inek i iqerben mliḥ, mačči d wigad-nni i ibeɛden. Ɣef annect-agi ad truḥ ad terreẓ, tesɛa lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu. Win iruḥen yerẓa-d di temsal am tigad-agi, Rebbi sebḥanu ad s-yefk lḥasana, ad s-yefk lajer, ttwab biɣayri ḥisab yawm lqiyama. Xaṭer yella deg-s ṣṣber, yella deg-s imdamen, ainsi de suite. Ncallah ad truḥ, ncallah, ar ɣur-s. Ncallah. Tenna-yak, sɛiɣ 15 n yum n ṭṭlab, aya kan n Remḍan, tuẓam 10 yam, tesɛa ugur di l'estomac-ines, ur teẓri ara ma yella ilaq ad tkemmel, neɣ ha-tt-id 5 yam-agi i s-d-yeggran, ad tkemmel mi ara teḥlu. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli aɣram n Remḍan mačči d lkeffara anda ilaq ad tgezmeḍ. La, tzemreḍ ad tuẓameḍ yiwwas, yumayen, ad testeɛfuḍ, mbeɛd ad tuɣaleḍ ar ɣur-sen, 3 ayyam, 4 ayyam nniḍen, akka, yeɛni Rebbi sebḥanu, mi d-ihder ɣef widak ur yuẓamen ara di Remḍan, yenna-d: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. من أيام أخر. Yeɛni imusnawen imeqqranen, Rebbi ur d-iprécise ara l'ayyam-agi, ussan-agi, ur d-yenni ara mi yekfa kan Remḍan, axaṭer d'affilée ur tegzameḍ ara akken. Non, mačči akka i yella. Iǧuz ayen yebɣa ad texdem, ula 10 ayyam-agi i tuẓam, ukan i ten-tegzem, maɛlic. Tura qqimen-d 5 ayyam bla ma nwala ma tehlek neɣ ur tehlik ara, mačči ara ma tehlkeḍ i tzemreḍ tgezmeḍ, tzemreḍ daɣ testeɛfuḍ tgezmeḍ. Lameɛna ilaq yiwen ur yettaru, yeɛni ur ten-yettaǧǧa ara akka. Ur ten-yettettu ara. Ur ten-yettettu ara. Wagi i d-hedren aṭas imusnawen fell-as, ad yesɛu nniya, ad iwali kra n tegnatin anda ilaq ad ten-iɣrem, i wakken ad ikkes ṭṭlaba, ad iweffi. Qqaren-ak, ilaq ad tweffiḍ بما وفى الله إليك. Yeɛni ad tiliḍ d yiwen, yeɛni ay zwiren ad ikkes ayen i s-ittalas Rebbi sebḥanu, axaṭer d ṭṭlaba, ودين الله أحق أن يقضى. Akkagi, yeɛni, ulac fell-as. Fatiḥa testeqsa-yaɣ-d ɣef tẓallit n lɛica. Yella aseqsi neɣ d wayeḍ, d wagi kan. Fatiḥa ɣef Remḍan, icudd akka. Wagi ɣef Remḍan, tebɣa ad tuẓam ɣef lǧemɛa. Aha. Tebɣa ad tuẓam irkelli, tugad ad tegzem lǧemɛa. Wigi d aseqsi n Fatiḥa, parce que snat n Fatiḥa. Sxelḍeɣ gar snat-agi n Fatiḥa. Maɛlic, ncallah. D lfutuḥat, ncallah. Ncallah. D ayen ad d-yawin lxir. Yella aseqsi d n Fatiḥa-nni nniḍen, tenna-d nekk bɣiɣ ad uẓameɣ, à partir n wazekka, ssebt, 6 ayyam. Tugad ad tt-id- Tugad ad tt-id-tas lǧemɛa, ad tegzem-it. Ulac fell-as ad tegzem. Tenna-d Ṣabrin, tebɣa ad tegzem, ad tegzem, ad tt-id-tawi akken d'affilée, d'affilée, tebɣa ad tkemmel ssebt-is, ad tkemmel, tebɣa ad d-tawi lǧemɛa, ad d-tawi. Wagi la nniya. Nniya d Ṣabrin. Nniya n Ṣabrin, ma d-tas nniya, tneqq l'ayyam-nni, ussan-nni, anda ur ilaq ara nuẓam. Tneqq, fiɣer, xaṭer nniya-inek d ssunna-yagi. Mačči d, matalan, d ssebt neɣ d lǧemɛa, anda i d-yenna Rasul, lǧemɛa ur tuẓam ara, neɣ ssebt ur tcebhem ara ar lyahud, kada. Ma tella nniya n ṣṣawm, ama d Ɛarafa, ama d Cewwal, Ṣabrin-agi, ama tuẓam ɣef iman-is. U ma bɣa ad tegzem, tani, maɛlic, xaṭer ussan n 6 ayyam-agi, mačči obligé ad t-id-tawiḍ ɣef tikkelt. Ad nuɣal ihi ar Fatiḥa nniḍen. Ncallah. Testeqsa-yaɣ-d ɣef tẓallit n lɛica. Taẓallit n lɛica tenna-d après, yeɛni, amek i qqaren kiki tura, ttnaṣfa n deg yiḍ, yeɛni à minuit, tuɣal yeɛni ur teqbal ara. Ala, mačči akka i yella di lfiqh, yella umi neqqar nekni, kul yal taẓallit tesɛa sin lewqat. Lweqt amezwaru qqaren-as lweqt lixtiyari. Lweqt wis sin qqaren-as lweqt ḍaruri. Yeɛni yal taẓallit tesɛa sin lewqat. Lweqt amezwaru-nni d amezwaru-nni i yelhan. Ɣef wagi neqqar-as lixtiyar. Ilaq ma tɛeddi ssaɛa 2 ad tili tẓalleḍ. Ilaq ad teǧǧeḍ kter n snat tẓallitin. S lxuṣuṣ lmeɣreb. Lmeɣreb dɣa qqaren-d ur tesɛi ara ula d 20 dqiqa, tettfat. Acu i yettfaten? Mačči d lweqt wis sin-nni, d lweqt amezwaru-nni, umi neqqar lweqt lixtiyari. Lweqt lixtiyari, yal taẓallit. Acḥal? Tagi d tamsalt ilaq-as ttefṣil ameqqran. Lameɛna nekkni neẓra aṭas imusnawen i d-iqqaren akka ssaɛa, 2 n sswayeɛ, d wagi i d lweqt-ines, axaṭer yettbeddil, ila yettimɣur, yettwal d mecṭuḥ, ɛla ḥsab umi neqqar nekkni anebdu, ccetwa, ma mecṭuḥen wuḍan, ma akkagi ttimɣuren, ula d lweqt-nsen yettimɣur, yettiwzil. Yettimɣur, yettiwzil, ma yella teẓẓul ɣef 1 n deg yiḍ, taẓallit tṣeḥḥa, ulac yeɛni fell-as axaṭer, ɣef ayɣer? Mazal ur d-tewwiḍ ara taẓallit n lefjer. Ukan i d-tenna, tewweḍ taẓallit n lefjer, dinna ad yuɣal d lqaḍa, ad yuɣal ur yeǧǧuz ara ad teǧǧeḍ après taẓallit nniḍen. Am ṭṭhur akked lɛaṣer. Ur ilaq ad teǧǧeḍ ṭṭhur alamma tewweḍ-d lɛaṣer. Lameɛna ula di lɛaṣer, llan kra i d-nnan yeǧǧuz. Si lweqt-agi anda medden xeddmen akka, iẓul-it, walakin ttewṣiya i d-iweṣṣa Rebbi, yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Yenna-d, yeɛni, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Rebbi qal-d, ḥerzem lweqt n tẓallit, d tinna i d-ittawin lajer ameqqran ma tẓalleḍ. والصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Terna-d asteqsi nniḍen, tenna-yak, di surat Lbaqara, ufiɣ lɣarimayn, d acu d lmeɛna-s? Balak tebɣa ad d-tini lɣarimin, balak teɣra-t-id lɣarimayn, s lya akka ssukun, walakin i taɛrabt d lya, والغارمين. والغارمين من الغرم، والغرم d leɣrama, d win yesɛan ṭṭlaba. Lɣarimin, lɣurm, d ṭṭlaba, en général d ṭṭlaba, d win i k-yettalasen. Dagi ihedder Rebbi, ma yella tqesd-d anda Rebbi ihedder-d f lfuqara, wa in kan tagi surat Ttawba, anda d-iḍker Rebbi: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم. Mbeɛd yenna-d: والغارمين. D widak yesɛan ṭṭlaba aṭas ur s-zmiren ara, widak-agi nezmer ad s-nefk ṣṣadaqa. Nezmer ad s-nefk ṣṣadaqa, zakat, ad s-nefk tin n Rebbi. Wigad-agi umi neqqar nekkni lɣarimin. Ama ma yella tqesd-d ḥaǧa nniḍen, ad d-tawi laya, xaṭer tewwi-d yiwet n lkalima, yiwen umeslay, nekkni nezmer ara ad nǧaweb ɣef yiwet lkalima, Lqur'an Lkarim c'est des milliers n layat, n les versets. Walakin lkalima akka i d-tusa, xaṭer tusa-d lkalima-agi, lɣarim-agi, ula ɣef jahennama, ɣarama, xaṭer yawm lqiyama ula d times ad k-tettalas ma yella ur texdimeḍ ayen i d-yenna Rebbi subḥanu. D wagi d lmeɛna-ines. Ad nuɣal ar usteqsi n Rima, testeqsi-aɣ-d ɣef Ṣabrin, ma yella yella usteqsi wis tlata, Nasima-ines, n Fatiḥa, daymen ɣef lmektub. Lmektub, ayen i ɣ-iḍerrun akka di ddunit, ama yelha, ama diri-t, lehlak, yakk, ma tncudd ar lmektub neɣ ala? Tura, ilaq ad nemsefham tamsalt-agi n lmektub, nehḍer-d yiwwas fell-as, nehḍer-d fell-as aṭas, ama deg umaṭṭaf-agi, ama n telfaza, ama s teqbaylit, i wakken ad fehmen medden. Neqqar-d belli lmektub-agi huwa ɛilmu Llah al-azali, d tamussni n Ṛebbi sebḥanu, d ayen iɛeddan, d ayen ad d-yasen, d ayen yeḍran, d ayen yeḍrun. Wa d lmektub. Ya hal tara, yella ayen ur yeẓri ara Ṛebbi? Abadan. Ur yezmir ad k-yini yiwen ala. Yal tamsalt yeẓra-tt Ṛebbi sebḥanu, d win d lmektub. Yella ayen ur yeẓri ara Ṛebbi ad d-yas? Abadan. يعلم الغيب ويعلم الشهادة، يعلم ما خفي وما ظهر، يعلم ما تحت الأرض وما فوق الثرى وما، Ṛebbi sebḥanu yehder-d belli yal tamsalt yeẓra-tt. Donc, tura ad tt-yekteb Ṛebbi, neɣ ur tt-yekteb ara, ça ne changera rien. Xaṭer d tamussni. Ṛebbi ma yekteb-itt, nsemma-yas lmektub. Lmeɛna-ines, yal tamsalt i iɛeddan ad d-yasen, Ṛebbi sebḥanu yekteb-itt ar ɣur-s, di Llawḥ Lmeḥfuz. Ama telha, ama ur telha ara. Yeqqim-d tura, ad d-nini nekkni, rubbama kini yiwen, amek yekteb Ṛebbi ula d ayen xedmeɣ n dir, ad d-nini Ṛebbi yeẓra keččini, s leɛqel-inek, s ayen i k-d-ifka Ṛebbi, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ayen n dir. Ṛebbi yekteb akken ad truḥeḍ, ur d-dxil ara, ur k-yettawi ara bessif ar temsalt-nni. Lameɛna Ṛebbi yeẓra ad k-yawi ad tettawiḍ iman-ik, ad tegriribeḍ. Ṛebbi iwelleh-ak-d, inha-k-id, yenna-yak ur xeddem ara akka, yenna-yak atan ma yella txedmeḍ akka, ad temmteḍ, keččini ad tabaɛeḍ abrid-nni. Ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ tura ɣef lmektub. Wagi, ça ne justifie pas. On peut pas justifier lḥaǧa, ad txedmeḍ s ifassen-ik, s leɛqel-ik, teẓriḍ, ad tt-id-terreḍ ɣef, amzun, tura nekkini d aselmad, ad sɣareɣ di tesdawit, neɣ di lakul, deg uɣerbaz, ẓriɣ wigad yeqqaren, ẓriɣ wigad yeqqaren ara. Zemreɣ ad ketbeɣ akka, à l'avance, win ara t-id-yawin, am lbakalurya, akka, dagi, win ur t-id-yettawin ara. Lameɛna ma yella yiwen yusa-d yenna-yi-d, keččini i iketben a ccix, ɣef wagi t-id-wwiɣ ara, ad s-tefkeḍ abeqqa, sinon ad truḥeḍ akkin. Sinon amek, keččini, yal ass, tefkeḍ i jjiḥ, ur teqqareḍ ara, ur txeddmeḍ ara, tura d nekkini, xaṭer i ketbeɣ ɣur-i belli ur t-id-ttawiḍ ara, ur yezmir ad d-yini akka. ولله المثل الأعلى. D wa i d lmatal. Ṛebbi sebḥanu yeẓra, yefka-d, iwerra-d, iwelleh-d, yefka-d leɛqel, yefka-d abrid, lameɛna mačči d netta k-yawin ɣer ubrid-agi, neɣ ɣer ubrid-agi. D wagi lmeɛna-ines. Rima, ɣef Ṣabrin, tenna-yak ma ilaq ad nezwir deg-s, neɣ maɛlic, nuẓam ayen nettalas, syin akkin ad nuẓam Ṣabrin. Tagi d tamsalt ixtalfen cwiya imusnawen fell-as. Imusnawen imeqqranen am الأئمة الأربعة، الإمام مالك، الإمام الشافعي، الإمام أبو حنيفة، الإمام أحمد. Limam Aḥmed, ad nebdu s-yes, netta yeqqar-d ur ilaq ara. Ur ilaq ara ad tebduḍ Ṣabrin uqbel, wagi d Limam Aḥmed. Fiɣer, yewwi-d lḥadit i d-yeqqaren: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كمن صام الدهر كله. Yenna-k win ay yuẓamen Remḍan ad t-ikfu. Twalaḍ amek i d-yeqqar? Akka i t-id-yecreḥ, yenna-d ad t-ikfu. Mbeɛd ad t-itbeɛ, ha? Ad yernu setta wussan si deffir-is. Ad yesɛu laǧer n useggas, wagi meqqar Ṣabrin. Netta, donc, il a expliqué comme ça. Yenna-d ilaq ad icudd aggur s lekmal-is plus 6. Bac ad tesɛuḍ laǧer-agi. Wagi d ṛṛay n wagi. Lakin lɛulama nniḍen, tlata yid-sen, Imam Ccafiɛi, Imam Malik, i ntabaɛ nekkni, Imam Abu Ḥanifa, qqaren-d ala. Nnan-d axaṭer, ɣef ayɣer ala? Nnan-d axaṭer laya-nni i d-wwiɣ zgelina, i d-iqqaren: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Nnan-d ur d-yenna Ṛebbi ilaq sur place ad txedmeḍ ussan-agi ur tuẓameḍ ara. Yenna-d i melmi tebɣiḍ ad tuẓameḍ, uẓam-iten. أيام أخر. Ça veut dire, zemreɣ ad ten-awiɣ seg alamma d Ceɛban ad ilḥun. Ur tesɛiḍ laǧer n sett yyam-nni n Cewwal. Laǧer tawet, كمن صام الدهر كله. Nnan-d, il n'est pas relié, wagi ur icudd ara. Qqaren-d lmuhim ad tuẓameḍ aggur-i deg useggas-nni ad tekfuḍ. Ma d sett yyam-agi ilaq ad tuẓameḍ di Cewwal. Sett yyam-agi. Rnan-d, tfaten. Rnan-d wwin-d lḥadit. Nnan-d attan Ssayida Ɛica, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, yemma-tneɣ, أم المؤمنين. Tenna-d: كنت، يعني، أترك القضاء إلى، يعني، شهر شعبان. Di baɛḍ lacɣal akka i yettaṭṭafen, arami ur ten, walakin tettuẓam Cewwal. ur tettuẓam cwal, lameɛna tettaǧǧa ussan n lqaḍa, alamma d aggur aneggaru, ɣef baɛḍ lacɣal akka i tt-yettaṭṭafen, s lxuṣuṣ, yeɛni lumuṛ i icudden ar nnbi ucbiḥ, yeɛni yettceggiɛ, yettxeddem akka, ur tettizmir ara ad tent-teɣrem. Ɣef annect-agi, ad nawi ṛṛay-agi n lǧumhur, wagi ṛṛay, yeɛni l'aɣlabiya. Aɣlabiya, tlata n lɛulama imusnawen imeqqranen, qqaren-d iǧuz tuẓameḍ ṣṣabrin, uqbel ad faten, mbeɛd ad tɣermeḍ. Ur tesɛiḍ lajer kamilan. Ḥṣiɣ ara ccix ma tfehmeḍ asteqsi n Ḥayat. Asteqsi n Ḥayat. Tenna-d, acu xeddmeɣ ur fhimeɣ ara, non, c'est, hal ma fhem. Ulac aɣilif, ad nuɣal ar Katia, tenna-yak qrib ad teddu, snin kulci mebruk. Kulci mebruk fell-as. Wagi ad tt-yaɣen, yenna-yas, lḥenni, ur m-t-id-ttawiɣ ara, ur m-d-ttawiɣ ara taqesbuṭ, ayen akk i ttawin akk d lmakla, ddheb, ayen akk i t-iḍefren, teqqar ma yella acu ilaqen, argaz t-yefk i tmeṭṭut. Tura, tamsalt n zzwaǧ, si barek Rebbi, ncallah, ncallah, si barek Rebbi, ncallah, i Katia, ncallah, zzwaǧ mebruk, ncallah, mubarak, Rebbi ad ten-ijmeɛ di lxir, ncallah, ad ten-irzeq s dderya ṣṣalḥin, ncallah. Ama di ddin, yella mu neqqar nekni lmahr, ṣṣdaq. Lmahr-agi yella, u Rebbi yenna-t-id di Lqur'an Lkarim: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة من الذهب والفضة فلا تأخذوا منه شيئا. Iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: التمس ولو خاتم من حديد. Walaw taxatemt s wuzzal. Ilaq ad s-tawiḍ i tmeṭṭut, umi neqqar la dot, umi neqqar nekni ṣṣdaq, umi neqqar lmahr. Wagi d lwajeb, d rrukn, d ccerṭ, ur tezmireḍ ad tekkseḍ. Tura, ayen umi yezmer bunadem. Ayen umi yezmer. Akka kan a Sima. Ur tezmireḍ ad tcerḍeḍ ɣef urgaz-nni acu ilaq ad Ala, wagi yettili di rrḍa. Di rrḍa gar les deux familles, gar urgaz d tmeṭṭut. Ilaq ad s-tawiḍ un minimum. Iqqim-d rnan les traditions, rennun cwiya n weksum, cwiya kada. Tura, akked lebɣi, ad msefhamen ayen i yezmer. Ayen i yezmer, ur tettkellifen ara argaz-agi ayen yezmer. Lameɛna ma yella ur sen-yewwi ara, u yewwi-yas cwiya, iǧuz. Zzwaǧ iǧuz, yeɛni amek i qqaren, على كتاب الله وسنة رسول الله. Laya atan wwiɣ-tt-id, lḥadit atan wwiɣ-t-id. Ad s-yawi ayen i yezmer, u Katia-yagi taktafi, ula qqaren, yeɛni, tessexdem ugur, ma yella zzwaǧ d nniya. Ma yella ayen ur yezmir ara, ur tettkellifit ara, ma yella msefhamen, ay akken ay axir, xaṭer l'umur, l'aɛraf, umi neqqar les traditions, sont pris en considération, même di ccerɛit, nettawi-ten, f ayɣer? Xaṭer mačči lḥaǧa yeffɣen i tcerɛit, ukan ffɣen. Ad d-nini ur ilaq ara. Tura mi yiwen ad ikellef ayen ur yezmir ara. S-nini tekfa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ur tettkellif ara ayen ur yezmir ara. Tebdiḍ ad teffɣeḍ si tcerɛit. Lameɛna ma ini-as awi-d cwiya akka n weksum, neɣ cwiya akkagi, bac ur keččem ara ifassen akka, d lɛib, ad tkecmeḍ axxam n teslit, neɣ ad tawiḍ, ad truḥeḍ ar ɣur-s, bac ad t-id-tawiḍ, ur tessawiḍ ara akka cwiya. Nutni ilaq ad fehmen, ur tettkellifen ayen ur yezmir ara. Lameɛna ma yella ur s-yewwi ara akk annect-agi, lumuṛ-agi akk yewwi-yas le minimum, iǧuz, ukan d taɛmamt-nni ttaken di Lfatiḥa, 4000 dinars, le minimum, 1 gramme d'or, à peu près, les environs de 4000 dinars, iǧuz, zzwaǧ iṣeḥḥa. Ula ma yella ur s-yewwi ara, efk-as-t mbeɛd, iǧuz. Lmuhim, yeɛni ur nesseɣli ara s tgejdit-agi, umi neqqar rukn من أركان الزواج، وهو المهر. U Ḥeǧǧila testeqsay-aneɣ-d ɣef igad yettuẓumen deg wass n ssebt. Nenna-t-id, nezwar-it-id, ad tuẓumeḍ yawm ssebt, d ṣabrin, neɣ d Ɛarafa, neɣ Ɛacura, neɣ d lqaḍa, neɣ d takfart, neɣ d nnadr, iǧuz. Ilaq ad slen akkagi, wigad aɣ-d-ittmeḥsisen, wigad, agi iǧuz, lɛulama yakk, imeqqranen, imezwura, ineggura, iǧuz. Ass n ssebt, ass n lǧemɛa, iǧuz, tuẓameḍ, ma tewwiḍ-d nniya, d ssunna i tuẓameḍ. I melmi iǧuz ara ma d-awiɣ nniya ad uẓameɣ ass n ssebt weḥd-s? Neɣ ad d-aseɣ ad uẓameɣ ass n lǧemɛa weḥd-s, bla ur yesɛi akk ssebba. Atan ur iǧuz ara ar baɛḍ lɛulama, ar kra nniḍen mekruh, ma yewwiḍ même pas lḥaram. F annect-agi ur nettceddid ara ddaw laḥed ccedda. Ulac akk laya deg wannect-agi, ula d laḥadit i d-iheddren ɣef wannect-agi, imusnawen imeqqranen hedren-d ɣef nniya. Ur d-hdiren ara ɣef lyawm amek i d-hedren ɣef nniya. Idan, uẓam s wazekka, normal, ad tkemmleḍ weḥd-s wis sin, wis tlata, yelha, akken ay axir, ma ur tkemmleḍ ara nniya-inek d ṣabrin, yaǧuz. Anɛam. U terna-yaneɣ-d asteqsi nniḍen Ḥeǧǧila ɣef usbeɣ n ucebbub. Nɛam. Tenna-yak sɛiɣ acebbub yuɣal akk d acebḥan. Yeǧuz, yeǧuz, lɛulama ad tekkseḍ akka ayen yellan d acebḥan, ad tekkseḍ si zik yella d'ailleurs wagi, ma teɛref, di lɛerf-nneɣ, di tradition, ttarran lḥenna. Lḥenna d azeggaɣ, yiwen iruḥ d acu d aberkan, iruḥ akka, yeǧuz, ad tekkseḍ akka, yeɛni, yiwen bac ur d-yettban ara mliḥ akka, fih ḥaraǧ, yeɛni, yiwen as-yini tuɣal d amɣar déjà, tuɣal d tamɣart, kada, yekkes akka cwiya, maɛlic, zik yella wannect-agi, ukan ur yella ara, ur yettili ara di les traditions-nneɣ. Xaṭer imɣaren, timɣarin, tixewniyin, ttẓallan, ttuẓumen, ad yeffeɣ wawal belli ur yeǧuz ara d leḥram, tili ur ttarran ara lḥenna-agi wakken ad kksen, yeɛni, tamellalt-agi, amellal nettat n dderric, yeɛni, n ucebbub, yeɛni, akka. Nɛam. Ad neṭṭef Nadya ssyagi seg Iwaḍiyen. Ṣbaḥ lxir a Nadya. Lxir, sama. Fell-am isal lxir. Ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-im ula d kemm a Nadya. Asteqsi-inem ata Ccix Burbiya dagi am d-isel. Aya, sɛiɣ yiwen usteqsi. Anɛam. Lkusaɛdin. Anɛam. Sɛiɣ ṛṛay. Mbeɛd ur t-rriɣ ara, helkeɣ. Tettuḍ? Bɣiɣ, ha? Tettuḍ a Nadya? Mačči ttuɣ, helkeɣ tuɣmest, mbeɛd ur t-rriɣ ara. Tuɣmest-agi teṭṭef-ikem aseggas kamel, neɣ amek? Mačči aseggas kamel, ccɣel d ayen uɣaleɣ stehzaɣ deg-s. Anɛam a Nadya. Mbeɛd steqsaɣ-d yiwen, amek ad txellṣeḍ fell-as. Amek mbeɛd ad terreḍ? Anɛam, ar deqqal-ik ad am-d-yerr Ccix Burbiya ɣef usteqsi-agi-inem. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Mbeɛd bɣiɣ ad t-rreɣ tura, xaṭer ilaq ad tɛeṭṭleḍ tamezwarut qbel. Iwakken ad ternuḍ tis snat, anɛam. Xaṭer ad rnuɣ tis snat, ufiɣ anwa i yezwar, ad fkeɣ amezwaru neɣ aneggaru. Akka, qqim-d yid-neɣ a Nadya. Ṣaḥit, ihi, ṣaḥa, ṣaḥa, ṣaḥa. Tanemmirt a Nadya, ruḥ di lehna. Linda, lxir? Axir fell-awen, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ, a Ccix. Anɛam. Nekk, ɣef yiwen yessekcam iman-is gar argaz akked tmeṭṭut. Sɛiɣ yiwen ulwes-iw yessekcam iman-is gar-aneɣ. Yerna mazal werɛad ddiɣ. Safi nexdem livret de famille. Umbeɛd, ttaken-d akken lkaɣeḍ bac ad t-dipozi di la mairie, ad t-dipozi di la mairie, nekk di la mairie-nneɣ akka. Anɛam. Anda ilul. Umbeɛd gma-s-agi yenna-yas, yerna d multazem gma-s-agi. Mi iruḥ ad t-dipozi, yenna-yas i urgaz-agi-inu, yenna-yas, nezweǧ ass-agi azekka-yi, mi iruḥ ad t-dipozi, yenna-yas ur t-dipozi ara. Ma tebɣiḍ akkin, yenna-yas axir ur t-dipozi ara. Safi, am akken yebɣa ad d-yini, ur ttkemmil ara yid-s. Wagi d asteqsi-m a Linda? Anɛam? Wagi d asteqsi? Wagi d asteqsi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nbɣa. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna. Sliman, ad d-nernu asteqsi nniḍen? Ulac uɣilif, ruḥ. Ad d-nerr a Ccix ɣef Nadya. Testeqsa-d ɣef Remḍan, tesɛa 4 ayyam n yilindi, ur hen-id-terra ara, ur hen-terra ara. Neɣ ad d-nernu asteqsi-agi, sin akin ad d-nuɣal. Zahya, sagi si Tizi Uzzu, lxir? Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Sslam, lɛafiya. Ya Ccix Burbiya, bɣiɣ ad k-steqsiɣ f yiwen lamer. Anɛam. Xedmeɣ-d lɛumra en février i iɛeddan. Allah ibarek. Rebbi yetqebbel, incallah. Anɛam. Gma, mbeɛd, akka, heddren-d, nnan-d ilaq ara ad tsellmeḍ akka f yergazen. Tura nekkni, meqqreɣ, yeɛni ddeqs-iw, j'ai 58 ans di leɛmer-iw. Nruḥ akka, la famille, swa d arraw n xwal-nneɣ, swa d arraw n telwsatin-iw, swa d arraw n ɛemmi-nneɣ, ad ruḥen ad sellmen fell-aɣ, parce qu'ils ont l'habitude. Wallah lɛaḍim, ar tikwal ar ttneḥcameɣ, amek ara asen-iniɣ xaṭi, d ayen ur ttsellimet ara fell-i, nihni ttemmɣen-d akken fell-aneɣ. Tura ẓriɣ ara est-ce que annect-agi-ni. Anɛam a Zahya, nefhem-d asteqsi-inem. Tesɛiḍ asteqsi wis sin? D ayagi a weltma, barakallahu fikum, ad ken-ɛawneɣ Rebbi. Tanemmirt tameqqrant a Zahya. Ruḥ di lehna. Taseɛdit sagi si Mirabeau, lxir? Axir, madame, axir, ccix, axir fell-awen. Axir lɛafiya. Nekkini ad uɣaleɣ ɣer Remḍan a ccix, parce que mačči tura, ça fait 2 ans de ça, lliɣ xeddmeɣ anda yebɛed. Anɛam. Alors, xeddmeɣ un trajet meqqar chaque jour. Imagine un trajet de plus de 100 kilomètres aller, 100 retour. D'accord. Alors, Remḍan ttuẓameɣ normal, mais bac akken ad ẓreɣ ddin-inu, alors ttṛǧuɣ ama sɛuɣ le congé. Bac ad sɛuɣ ciṭuḥ. Mais yiwen n useggas akken, mais ça fait pas longtemps, ça fait 2 ans de ça, ur sɛiɣ ara le congé pendant l'année-nni. Ttṛǧuɣ-d Remḍan-nni ad yelḥun, Nekkini ur riɣ ara Remḍan-nni-inu. Tfehmeḍ-iyi? Alors, fkiɣ ciṭuḥ iṣurdiyen ɛla ḥsab amek ttafken akken, rriɣ-t après. Est-ce que c'est normal neɣ c'est pas normal? Tanemmirt. D ayagi kan i tesɛiḍ d asteqsi? D ayagi kan a madame, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt tameqqrant a Taseɛdit. Ruḥ di lehna. Allô? Axir a Sabrina. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nneɣ. Anɛam a Sabrina. Bɣiɣ ad steqsiɣ acu d lḥukm ɣesl lǧanaba, surtout i Remḍan. Est-ce que zemreɣ ɣesl lǧanaba, zeɛma ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, neɣ lḥukm-is kan lefjer, mi d-nefjer, ad tessirdeḍ? Anɛam. D ayagi kan weltma, ṣaḥit. Tanemmirt a Sabrina, ruḥ di lehna. Dehbiya si Lemɛatqa, lxir? Axir. Asteqsi-inem i ccix, aql-ikem srid. Asteqsi-inu di Remḍan-agi. Anɛam. Mbeɛd ttuẓameɣ, nekkini seg waggur n Ceɛban, Remḍan-iw ur iṣeḥḥa ara, yiwwas ad uẓameɣ iṣeḥḥa, yiwwas ur iṣeḥḥa ara. Ayɣer a weltma? Ha? Ayɣer ur iṣeḥḥa ara, ayɣer? Wellah ma ẓriɣ, akka d lehlak. Ur nefhim ara asteqsi. Anɛam? Dehbiya. Allô? Anɛam? Ma ulac aɣilif, sfehm-aneɣ-d asteqsi. Ad n-sfehmeɣ, ṣafi, lɛadda-inu. Anɛam. Kulli, mbeɛd seg waggur n Ceɛban, i ṭṭfen akken deg-i, mbeɛd bac ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ur ruḥeɣ ara, ttṛaǧuɣ akken inɛas, amar ad uɣalen ad ḥebsen. Mbeɛd, Remḍan-agi amar daɣen kif kif. Yiwwas akka, yiwwas ṣṣeḥḥi Remḍan-iw. Testeqsayeḍ ma iṣeḥḥa Remḍan-im neɣ ala? Anɛam a Dehbiya. Steqsayeɣ tura, tira ur tt-rriɣ ara, kini Remḍan ad tuẓameɣ, ur ččiɣ ara yiwwas. Nekkini akken i ak-qqareɣ yiwwas. Nefhem-d asteqsi-inem. Anɛam. Ih, mbeɛd-nni tura Remḍan ttuẓameɣ akk ccher, ur ẓriɣ ma yella zemreɣ tira ur tt-rriɣ, axaṭer ur ẓriɣ acḥal n wussan n ccher kamel. Anɛam a Dehbiya, nefhem-d asteqsi-inem akken iwata. Qqim-d yid-neɣ, Ccix Burbiya am-d-yerr fell-as. Rabaḥ. Allô? Yegzem usiwel n Rabaḥ, ulac uɣilif, yezmer ad aɣ-d-iɛawed, attan d 11, rnant fell-as 41 n ddqayeq. Naɛima si Tedmayt, a lxir. Ha, semḥ-iyi kan dqiqa, sexsiɣ kan lpost-agi dqiqa, semḥ-iyi. Smaḥ. Allô? Axir a Naɛima? Allah, lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Yeɛni, tella yiwet lqaḍiya si zik, yeɛni, ur tt-fhimeɣ ara mliḥ, mliḥ. Lqaḍiya n rriba. Alors, yecba-yi-d Rebbi nekkini, meḥsub ɣef leḥsab amek ttxemmimeɣ, yecba-yi-d Rebbi rriba. Amek i tettwalim zik, lɛehd lǧahiliya et tout, yecba-yi-d Rebbi mxalaf ɣef le monde de civilisation-agi deg wayen nettɛici. Alors, par exemple, aql-i qqimeɣ deg uxxam ur sɛiɣ ara, c'est un simple exemple. Qqimeɣ deg uxxam ur sɛiɣ ara le crédit. Bɣiɣ ad ssiwleɣ, c'est une urgence. Atan tella l'option-agi n Djezzy, ad k-d-fken 220 dinars. Ad k-d-fken 200 dinars, asma ad n-tɣermeḍ, ad n-tɣermeḍ 220. Donc, 20 dinars-nni d rriba. Win d-yennan rriba? Wa, tura ẓriɣ ara seg tagi, d rriba neɣ ala. Anɛam. Tagi d tamecṭuḥt. Ini-am ccix wi m-d-yennan. Anɛam. Ulac wali. Après, tfehmeḍ, anɛam. Fehmed asteqsi-inem a Naɛima. Kemmel, kemmel. Ukud tella yiwet nekkini, si Allah ibarek, xeddmeɣ, sɛiɣ arraw-iw, argaz-iw yewweḍ leɛfu Rebbi. Yarḥem Rebbi, incallah. Umeɛna yeǧǧa-yi-d akal. Akal-agi yettɣimi kan akkagi, ur zmireɣ ad d-skecmeɣ win ad t-ikrun, ur d-skecmeɣ, xaṭer ttweḥḥiceɣ tameṭṭut weḥd-i lliɣ, ur zmireɣ ara. Amek i xedmeɣ? Iman nniɣ-as lukan ad xedmeɣ, ad qemmeɣ lqerḍ si la banque, ad bnuɣ. Sfehmi-d kan wala logique-agi-inu, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ ala. Nniɣ-as ad bnuɣ des locaux, ad ten-ssekruɣ. Mbeɛd, zik-nni rriba d tagint, lḥikma, nekkini ttwaliɣ lḥikma min teḥrimiha d lqehr, lqehr fi ddafɛ. Mbeɛd, ass n wussan nekkini wwiɣ-d le crédit si la banque, nekkini ad xeddmeɣ, sɛiɣ s usa ara ɣermeɣ. Donc, lastu maqhura, akken qqaren. Mbeɛd, yella yiwen meskin d aẓawali, yesɛa ciṭuḥ n yedrimen pour investir, mais ur yesɛi ara lmaḥel deg wanda ara yexdem. Nekkini, ad s-fkeɣ lmaḥel. Netta ad d-yawi idrimen ad yexdem. Nekk icebba-yi-d Rebbi, tous les deux, on va contribuer à l'économie du pays. Mačči d lɛeks i d-icebba Rebbi. Donc, ur ẓriɣ ara amek. Tagi d tis snat, sɛiɣ yiwet yelli, nettat tettekka di l'équipe nationale, ad s-xeddmen les déplacements. Alors, asmi akken-nni beẓɣal-nni mliḥ mliḥ, ttruḥun des déplacements plus de 100 kilomètres. Mbeɛd, nnan-as ilaq ad teččem Remḍan. Nettat naqal tugi. Yuɣal bessfeɣ-tt i d-nniɣ ṣṣeḥ, nniɣ-as, mačči bessfeɣ-tt, mais je l'ai convaincue, nniɣ-as ečč 3 yyam ad n-tɣermeḍ. Tura la façon amek ara n-teɣrem, je ne sais pas. D'accord. Anɛam. Deg isteqsiyen ma Naɛima? Deg isteqsi-k yella yiwen di leɛnaya-k, mu yi-d-testeqsiḍ ara ɣef wagi-nni, mu yi-d-tessefhmeḍ ara ɣef wagi. Imam masjid. Ruḥeɣ ɣer sɛiɣ les problèmes, ruḥeɣ ɣef ṛṛuqya, mbeɛd tɛedda ɛliya. Akka. Mbeɛd, nekkini, est-ce que ilaq-iyi asturhu neɣ liɛlan ɛanhu, ɛilman belli aṭas n lmuslimin akked lmuṣallin yasṭafuna wara'ahu. Est-ce que ɛemmdeɣ di lexsara neɣ ilaq ad susmeɣ neɣ ẓriɣ amek i xedmeɣ? En plus, ẓriɣ belli yexdem d'autres choses. Anɛam. Tanemmirt a Naɛima. Ruḥ di lehna. Nebdu a Ccix s lemɣawla akken ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen. Nadia tenna-yak sɛiɣ 4 yyam n Remḍan seg ilindi, ur henter ara, tehlek tuɣmest-is. Ur ẓer ara tura ma tebdu ahenter wigad-agi, sin akin ad terr ṭṭlaba n useggas-agi, neɣ ad tebdu di ṭṭlaba n useggas-a, wa txelleṣ ɣef 4 yyam-agi i tečča. Tura, atan nnan-as-d amek i s-d-nnan i ṣṣeḥḥa. Ad txelleṣ fell-asen, xaṭer iɛedda useggas, u thawen, amek i d-nnan, testehza, yeɛni. Dɣa tencudd kan akked wagi n Taseɛdit, tesɛa ɛamayen ur terri ara ṭṭlaba-ines, axaṭer txeddem, tebɛed, ur tesɛi ara lkunji. Win balak icudd ar Remḍan. Icudd, walakin yextalef, parce que tinna d tamsebrit, tettruḥu 100 kilomètres, déjà tesɛa lɛudr. Tinna tagi tesɛa lɛudr. Nezmer ad nini tagi tesɛa lɛudr, mais tagi ur tesɛi ara lɛudr. Ilaq ad nferreq gar timsal. Tamsalt anda yiwen ad yeɛtaref belli yeǧǧa-ten bla, yestehza deg-sen, armi iɛedda useggas, wagi ad ten-iɣrem. Tagi d tamezwarut, ad teɣrem 4 yyam, ad teɣrem 4 yyam-nni, ad ternu txelleṣ fell-asen. Ad tezwir deg-sen, ad tezwir neɣ ur tezwir ara, atan nezwar-d awal ula d nekkni, nenna-d maɛlic, ad tuẓam ṣabrin d'abord, maɛlic, ǧewzen-t lɛulama aṭas, yeǧuz ad tuẓam ṣabrin, mbeɛd ad d-tuɣal ar 4 yyam-agi. Mačči ḥaǧa. Ṭṭlaba n useggas-agi. Ṭṭlaba, ad tefken, ṭṭlaba n useggas-agi i iɛeddan. 4 yyam-nni i iɛeddan. Tagi tesɛa 4 yyam i d-nenna. Tesɛa 4 yyam ilindi. Ilindi. Akka fehmeɣ, Nasima. I wigad useggas-agi. Ad teɣrem pendant l'année. Wigad ur nesɛi ara ṭṭlaba fell-asen. Wigad ulac ugur fell-asen. Nekkini nehder-d ɣef 4 yyam i teǧǧa ɛeddan aseggas fell-asen. Wigi ad tefk fell-asen, ad ten-tefdu, u ad ten-tuẓam. Atan amek i d-nenna. Ama tura ad ten-tezwir, neɣ ad tezwir i ṣabrin, maɛlic ad tezwir ṣabrin. Aṭas imusnawen nenna-d فعدة من أيام أخر. Tagi atan tɛedda useggas fell-asen, donc ad tkemmel kan akken. Anɛam, ad nuɣal Linda, tenna-yak sɛiɣ alwsi, urɛad ddiɣ, acu yessekcam-d akka iman-is gar-asen, netta akked wergaz-is? Asekcem-agi gar argaz d tmeṭṭut wala ar wagi ḥram ameqqran. D leḥram. Xaṭer wi d-isekcamen akkagi d cciṭan. Si d-nini akka direct. Xaṭer ma yella lḥaǧa, ilaq ad yili gar-asen irkelli ad ẓren. Ce n'est pas ad iferreq yiwen ya nnemmam, tagi d nnamima. Tagi d nnamima, d lɣiba, d ayen iḥerrem Rebbi sebḥanu. Xaṭer bac truḥ thedreḍ akkagi ɣef tmeṭṭut, qrib ad tuɣal d tameṭṭut n urgaz d gma-k, i wacu? Fiɣ, acu lfayda, yeɛni, ma yella tferqeḍ gar-asen? Ḥram, ad d-nini ḥram, ur ilaq ara, surtout qqaren yettẓalla, mačči d keččini, acu k-yewwin keččini? Wali kan tawacult-inek keččini, wali iman-ik, ṭṭef iman-ik, wagi d gma-k, tameṭṭut, d tameṭṭut, yeɛni, iṣeggmen, tameṭṭut ixedmen axxam, mačči alamma d tameṭṭut d lmalayek ad d-tawiḍ. Xaṭer imi merra, merra yezmer ad iwali, mačči akken yettwali tameṭṭut-agi, anef-as, anef-as, ma kan ma dxel kan yeqqar, anef-as ad xedmen axxam, yella lkaɣeḍ ad ixdem argaz-agi, gma-s, lkaɣeḍ ad texdem nettat, ad kemmlen Rebbi ad yesser. Win yessekcamen akk iman-nsen di temsal-agi n twaculin irkelli, i wakken ad iferreq, ad igzem, wagi d leḥram, ur ilaq ara, ur yeǧuz ara. Anɛam. Zahya, tenna-yak xedmeɣ-d lɛumra, ma truḥ akkagi ɣer twacult, tettsellim-d fell-as yergazen. Lɛumra d'abord tṣeḥḥa. Jmaɛ tessexṣar yiwen, yeɛni, isellem ɣef wagi, neɣ ixemmes akked tagi, neɣ acu k-issexṣar, ma la nezmer ad d-iniɣ syagi, belli akk wid i d-iḥuǧǧen ixṣer lḥeǧǧ-nsen. Nezmer ad d-nini syagi, axaṭer umu tafeḍ yiwen ubrid ixemmes. Acu yellan d wagi, ma nniya, aṭas iberdan. Tikwal ad tsetḥiḍ akka ma d-iruḥ yiwen. Tsetḥiḍ, tagi tuɣal ɣef nniya, d nniya i yessexṣaren. D nniya, d lḥaǧa n dir i yessexṣaren. Mačči tselmeḍ ɣef mmi-s n xali-k, neɣ yelli-s n ɛemti-k, neɣ s nniya, usan-d akkagi, ulac walu fell-as annect-agi. C'est des petites choses, tagi. Tagi taẓallit n ṭhur lɛaṣer, ma yella, nniɣ-tt-id aṭas iberdan, tt-id-ɛawdeɣ, ad tmesḥit. Taẓallit n ṭṭuhur lɛaṣer. Ayen ur yessemsaḥ ara Rebbi sebḥanu, ma yella tenɣiḍ tamgerḍt, acu nettwali akka, ma teɛtadaḍ, ma yella tukreḍ, ma tkecmeḍ timeqraḥanin. Sigad-nni yiwen ay yesteqsay fell-asen. Timura-agi timecṭaḥin, d linsan yettxedmen lḥeǧ, lɛumra, ttẓallan, ixeddem lxir, Rebbi yettfasi. يعفو ويغفر الذنوب. Irkelli, deg-agi yella, amek i d-yusan d layat nniḍen, إلا اللمم, lamam umur-agi mecṭaḥ, yettsemmiḥ-it Rebbi sebḥanu. Taseɛdit, tenna-yak, sɛiɣ ṭṭlaba, ɛamayen ayagi ur terra ara, axaṭer tella akka txeddem, yebɛed anda txeddem, teǧǧa-t, tura ur neẓri ara. Tagi nezmer ad d-nini belli d tamsebrit, nenna-d, ma kan tečča-t, pendant mi tettruḥu normal. Madam nettat, yeɛni, tufa ara lkunji, melmi tufa ad tɣerm-it. Wa meɛdura, ncallah. Ur tettxelliṣ ara fell-as. Tagi meɛdura, d tamsebrit, yeɛni, pendant toute l'année. Ad truḥ ad tuɣal, yeɛni, wagi, yeɛni, imusnawen irkelli, ad twaliḍ i melmi tzemreḍ ad tɣermeḍ, am win ad yellan d imsebriden, imsebriden meqqraḥen, li xeddmen, yeɛni, les grands camions-nni akk, am wigad ixeddmen di les mines, am win ixeddmen ur yezmir ara, ad iwali melmi i yesɛa lkunji, melmi i yezmer ad t-iɣrem, ad t-iɣrem, ur yesɛa walu fell-as. Sabrina testeqsa-yak-id ɣef ucucef n lǧanaba, ma icudd ɣer Remḍan, ma yesɛa lweqt, ur icudd ara, ur icudd ara, ur icudd ara. Lmuɛacara. Icudd ar tẓallit. Ad nefhem mliḥ, en détail. Lmuɛacara yilin gar argaz d tmeṭṭut di Remḍan, deg yiḍ, amek i d-yenna Rebbi sebḥanu, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Akka. Iḍ, yeɛni, yeǧwez Rebbi sebḥanu lɛalaqa gar argaz d tmeṭṭut, qqimen akken, kkren-d beɛd lefjer, mbeɛd icucef, ulac walu fell-as. Ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, itbet-d dagi laḥadit deg wannect-agi, amr waḍeḥ. Ulac, ma yella yekker-d uqbel lefjer, icucef i wakken ad iẓer tafejrit, ṣṣubḥ di lweqt-is, win atan yebɣa ad d-yawi lajer ameqqran n tẓallit, mačči n Remḍan. Ama Remḍan kif kif, ama ikemmel akkenni, ama ulac walu fell-as. Ad nuɣal ar Naɛima i d-imeslayen ɣef rriba. I Dehbiya, ma tqa. Tcudd ar Remḍan. Lɛadda, xaṭer lɛadda tesɛa tadabdub di lɛadda. Tesɛa, yeɛni, amek i tura, le cycle-ines, il est perturbé. Nek ṭul n Remḍan, nekkini, tura nekk ad s-nini. Ana tuẓam kra n wussan, ad ten-tenwi d ussan-nni i ten-waxṣren. Ama 3 ayyam, 4 ayyam, anda tcukk. Tenna-yak si ccher n Ceɛban. Tenna-d akka, donc deg Remḍan, llan ussan peut-être anda teṭṭef-it lɛadda ad twali, ma yella 4 ayyam i tesɛu di lɛadda, ad teɣrem 4 ayyam, ma yella tesɛu en général, ad nehder en général. Ma 5 ayyam i s-issexṣaren, ad tuẓam 5 ayyam, ma 6 ayyam, ma 7 ayyam, akka texdem. Twali lɛadda-ines en général, amek yettili deg useggas, acḥal tuɣ tanumi, ad teɣrem, u Rebbi, ncallah. Ussan-nni yakk nniḍen ṣeḥḥan. Ṣeḥḥan, ncallah. Ncallah. Naɛima testeqsa-yak-id ɣef rriba. Asteqsi n Naɛima iban, yeɛni, tin, yeɛni, sɛan tamussni cwiya i temsalt-agi n tdamsa, l'économie, neṣṣaḥ tenna-d aṭas n lumuṛ i ibeddlen si zzman-nni ar zzman-agi, je confirme annect-agi, bien sûr, ad yeqqim tamsalt ad teqqim akka, isem-is akka, Rebbi isemma-yas akka, rrba, ur yezmir ara ad iruḥ, tamsalt, lameɛna l'essence-ines, irkelli yezmer ad ibeddel, oui, aṭas imusnawen ula ineggura-agi, ama di Maṣer, ama di tmura-agi timeqqranin, hedren ɣef ayen ibeddlen, llan wigad i d-iqqaren wagi ur ikeččem ara di rriba, qqaren-d ddula ad k-id-ifken, donc d nettat qui est responsable, ad k-id-tefk-it, tefka-yak-d zzyada, qqaren-d, donc c'est vrai, yeɛni ilaq-as lbuḥut, lijtihad di temsalin-agi mliḥ, lameɛna ad yeqqim le sens-ines yella, ayen yellan zik mazal-it yella tura ad yili d leḥram, ma yella d lxadamat, ula qqaren sexleḍ gar umi neqqar nekni lxadamat, ur ẓriɣ amek ad tt-id-nini s teqbaylit, a Nasima. Yeɛni, yiwen am d-yini, ma yella txedmeḍ akka, ad txellṣeḍ fell-as, les commandités-agi, am d-ceggɛeɣ Flexi ad txellṣeḍ fell-as 20000, wagi yeǧǧuz wagi, wagi mačči d rriba. Xaṭer tigi-agi kecment d ayen i yexdem yiwen, am yiwen am d-yini, wari-d abrid anda akkin, xelleṣ-iyi-d, efk-iyi-d 20000. Yeǧǧuz, lɛulama. Ula imusnawen imeqqranen ǧewzen-d annect-agi. Axaṭer tagi qqaren-as d yiwet n lmenfaɛa, yiwet n lmeṣlaḥa muqabil idrimen. Yeɛni, d yiwet n lḥaǧa, tɣawsa i tebɣiḍ ad tawḍeḍ ar ɣur-s, tebɣiḍ ad tfleksiḍ ad tiliḍ deg uxxam. Bac ad tfleksiḍ ad tiliḍ deg uxxam, ilaq ad ternuḍ 10000 neɣ 20000, d leɛtab-nni ad truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ, i txellṣeḍ. Wagi mačči d rriba. Wagi bac ad nefṣel tamsalt-agi. Ama tesɛa yiwen, amek i qqaren akkagi tura, n tira, tesɛa akal, yiwen wakal, tebɣa ad texdem, tebɣa ad texdem un prêt, tagi rubbama ad nuɣal ar ɣur-s balak a Nasima, ma ẓriɣ ara, Iḥerṣ-aɣ-d lweqt. Ad nuɣal ass n lǧemɛa, ncallah, di ncallah, axaṭer ilaq ad teṭṭef ttfaṣil irkelli, timsal irkelli icudden ar tadamsa, ar rriba, ar idrimen, sont compliqués, complexes. Wass n lweqt. Ncallah. Tenna-yak yelli, di Remḍan, ka tebɛed, tettruḥ aniɣer yebɛed. Nnan-as ilaq ad teččeḍ Remḍan, tenna-yas ečč 3 yyam, ur ẓriɣ tura. Tura, tamezwarut, daymen yiwen ad iẓer belli amsebrid, amsebrid, mahma kan ssafer. Lmuhim ad yili ssfer di leḥlal. Tagi, ad ruḥeɣ ar le sport, neɣ ad ruḥeɣ ar leqraya, neɣ ad ruḥeɣ ad merrḥeɣ. Imusnawen imeqqranen n lɛaṣer-agi, n lweqt-agi, ǧewzen i wakken yiwen ad yečč. Anɛam. Ǧewzen ad yečč s nniya n ssfer. Ana simad n yiwen. Anɛam. Seqsi. Donc, dagi yeǧuz, yeɛni, 100 kilomètres, mbeɛd ad teɣrem, ulac walu fell-as. Nettat d'abord d tamsebrit i tella, truḥ, en plus tebɣa ad teɣrem, ulac, yeɛni, fell-as, ulac fell-as. Akka, tanemmirt a Ccix. Ḥṣiɣ ara awal-ik kan taggara. Ass-agi, widak akk i d aɣ-d-isellen, i yuɣen tanumi, yal lǧemɛa ttṛaǧun. Yal lǧemɛa, nṣaḥ aṭas i yettmennan akkagi daymen ddeɛwat n lxir tamezwarut, ncallah d lǧumuɛa lmubaraka. Ncallah. Ncallah d lǧumuɛa ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka, ad d-isersen lehna di twaculin. Ncallah ad temlil tarwa d way turew, tasa d way turew. Ncallah, yeɛni, imdanen irkelli yeṭṭalaben ddeɛwa lxir, ncallah Rebbi ad sen-d-istajeb, Rebbi ad sen-d-issel. Ncallah wid i t-issutren, ama widak, yeɛni, ad d-iheddren ɣef lmektub-nsen, tilawin irkelli, ncallah ad afen lmektub-nsen, ncallah. Ncallah. Mazal Naɛima terna-d asteqsi nniḍen a Ccix, s lemɣawla kan, ɣef limam. Neṣṣaḥ tura nekkni, rruqya-agi d-neqqar d'abord ilaq yiwen ad ixḍu rruqya-agi. Neṣṣaḥ rruqya-agi, neṣṣaḥ tagi, sser, tura, sser telha. Tagi nekkni ad tt-id-iniɣ, sser yiwen ad isser telha, walakin ilaq ad s-tceggeɛ widak ad s-ixedmen lmulaḥaḍa, widak ad s-yefken, axaṭer d limam i yella, yeṭṭef lǧameɛ, yettẓalla s medden, yeɛni ilaq medden ad t-rren ar umkan-is. Aṭas i yettilin akkagi, lɛebd yettɣlaḍ, neṣṣaḥ leɣlaḍ yettili meqqer ma yili, yeɛni llan lɛibad si deffir-ik, fkan-ak confiance, ttasen-d ar ɣur-k, steqsayen-k, ttwalin-k keččini d lmatal aɛla dinna, c'est un exemple, bac ad t-id-tfeḍḥeḍ akkagi kulli, wagi, di ddin-nneɣ, ula di tɛerfit, di ccreɛ, ur ilaq ara, mačči d lḥaǧa yelhan, lameɛna ilaq ad s-nessaweḍ nnaṣiḥa. Ilaq ad iẓer belli atan llan wid i yeẓran, i wakken ad yugad Rebbi sebḥanu, ad yuɣal ar ubrid, u ad t-id-yehdu Rebbi ar ubrid n lxir, ncallah. Tanemmirt tameqqrant a Ccix. Tanemmirt-nwen. Ad k-id-nemlil ass n lǧemɛa di ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen.